You are always here? We continue the visit if you want. The visit of the wood. Ouah, ah, ça pique. Where are you, you know? It's very exciting to be alone. C'est vraiment excitant d'être toute seule dans ces milieux magnifiques, majestiques, superbes. Qui ne peut pas aimer un décor pareil? Hello, I am always here and only with me trees and leaves, only. But I am here with you, always.